tous, c'est Dylan Pokémon. Alors, comme je vous ai dit, on va ouvrir quelques boîtes. J'ai enlevé des cartes. Sinon, ça faisait trop. Alors, attendez, j'ouvre la boîte. Parce que comme c'est moi qui filme, ça va être un peu dur. Alors, nous avons une énergie. Énergie obscurité. Celle-là, c'était énergie métal. Une autre énergie obscurité. Énergie œil. Nous avons un Fragiladi. Attaque à 20 et à 60 et à 90 PV. Nous avons un Fossiplume. Un Anchoat, 30 PV et attaque à 20. Nous avons un Furaiglon qui a 60 PV, attaque à 10 et à 20. Funessir qui a 60 PV, qui attaque à 20. Nous avons Batrachné qui a 80 PV et qui attaque à 40 et 20. Nous avons Migalote qui a 80 PV, qui attaque à 90 et à 30. Nous avons Carabing qui a 60 PV et qui attaque à 13. Nous avons Recherche d'énergie, Double guérison totale, Carva qui a 60 PV et qui attaque à 20, Tic qui a 60 PV et qui attaque à 20, Baudrive qui a 50 PV, Carapagos qui a 90 PV et qui attaque à 30 plus 30 plus 30, donc 90. Nous avons Fossileplaque, donc Fossileplaque est l'évolution de Carapagos. Nous avons Boréas ex Team Plasma qui attaque à 90. Et nous avons Lugia, 180 PV, qui attaque à 120. En fait, Boréas, elle avait aussi 180 PV. Alors, nous allons ouvrir l'autre boîte. Attendez, j'ouvre. Voilà. Alors, nous avons Polichombre, 50 PV, attaque à 30. Trompignon, qui attaque à Qui attaque à 30. Elle a 40 PV. Nous avons Flamajou qui a 70 PV, qui attaque à 70 en tout. Nous avons l'Atlas qui a 100 PV et qui attaque à 70. Nous avons Hermure qui a 80 PV, qui attaque à 20 et 50. Nous avons Fongleur qui a 80 PV, qui attaque à 30 et à 40. Nous avons Polarune qui a 70 PV et qui attaque à 30. Nous avons Gigalith qui a 140 PV et qui attaque à 100. Nous avons Soroshi, 60 PV, attaque à 30 et 10. Nous avons Farfuret qui a 70 PV, qui attaque à 20, qui attaque à 40. Nous avons Dracos qui attaque à 80 et 30 et 50. Vipélière qui a 60 PV et qui attaque à 30 en tout. Nous avons Etran ex qui a 180 PV et qui attaque à 120 et 100. Nous avons Deoxys qui a 170 PV et qui attaque à 60. Nous avons Méga Tortank ex qui a 220 PV et qui attaque à 180. Bon, c'était Dylan Pokémon. Si vous voulez m'échanger Méga Dracaufeu et Méga Florizarre contre Etran, Deoxys, Boréas et Lugia, je voudrais bien. Je vous rajoute d'autres choses si vous voulez. Et en fait, j'habite à Talence, à Suzon. résidence La Garenne, au numéro 13. Venez frapper chez moi et on pourra s'échanger. Au revoir, c'était Dylan Pokémon.